Bantuan sosial nang dikucurkan pemerintah Kota Banjarmasin mencuat wayah anggota DPRD Banjarmasin melakukan penelaahan wan penjaringan aspirasi warga di Kelurahan Telaga Biru di kantor Kecamatan Banjarmasin Barat, Jalan Pelambuan, Banjarmasin, lantaran dana bansos itu masih terjadi tumpang tindih. Oh, itu yang buat Dinsos, ya kan? Bantuan sosial nang dikucurkan pemerintah Kota Banjarmasin mencuat wayah anggota DPRD Banjarmasin melakukan penelaahan wan penjaringan aspirasi warga Kelurahan Telaga Biru di kantor Kecamatan Banjarmasin Barat, Jalan Pelambuan, Banjarmasin, baisukan Sabtu 11 Juli 2020. Menurut Asma Budi, data bansos itu masih terjadi tumpang tindih karena warga nang menerima bantuan sebesar Rp600.000 dari pemerintah ternyata mendapat kembali bantuan sebesar Rp250.000. Handak ulun takunakan di sini mengenai bansos yang datanya itu masih ada tumpang tindih. Karena di sini kita di lapangan ada melihat yang menerima dana yang 600 itu menerima jua kemarin sembako yang 250.000. Nah, dan di situ juga ada yang menerima PKH tapi masih menerima bansos. Jadi apakah ini datanya masih belum valid atau memang ada kesalahan di lapangan gitu untuk masalah pendataan? Menanggapi permasalahan ini, Wakil Ketua DPRD Banjarmasin M Yamin wayah ditakuni Prima TV usai reses meminta siapa pun nang terlibat dalam melakukan pendataan harus sesuai dengan aturan agar kada terjadi tumpang tindih warga nang menerima bansos. Politisi Partai Gerindra ini pun berharap instansi terkait benar-benar mengkoreksi data warga nang mendapatkan bantuan sosial tersebut. Bansos-bansos yang tumpang tindih, ada juga yang sampai dikatakan satu rumah ada pertama istrinya yang terima, yang bantuan yang kedua suaminya. Nah, ini tolonglah nanti kerja samanya yang baik, baik dari ketua RT, tokoh masyarakat, dari kelurahan, dari dinas sosial, termasuk juga kecamatan untuk bisa melaksanakan dalam hal pendataan ini kalau bisa dengan sistem berkala, artinya per triwulan, per tiap 3 bulan, saling koordinasi dengan ketua RT maupun dengan kelurahan terkait. Jadi, nah, ini banyak disampaikan, ada yang tumpang tindih dalam bantuan bansos. Anggota DPRD Banjarmasin Dapil Banjarmasin Barat, Saut Nathan Samosir, menyatakan bila timnya didampingi ketua RT telah melakukan pendataan, kemudian data tersebut nantinya akan disandingkan dengan data nang dimiliki dinas sosial. Politisi PDI Perjuangan ini menegaskan bila data penerima bansos nang telah diajukan timnya ternyata masih ada nang ditinggal atau dicoret oleh Dinas Sosial Banjarmasin, padahal mereka sangat berhak menerima bantuan tersebut. Jadi pada saat bantuan dari pemerintah kota yang pertama cair, masih banyak yang tertinggal. Nah, kita coba melalui tim kita untuk mendata bersama RT, kita ajukan, tapi masih tetap banyak yang ketinggalan, yang tercoret. Kita ajukan ada kurang lebih 250 dari Kelurahan Telaga Biru, yang disetujui cuma 169. Nah, ini masih saya cek ini bersama, apa, bersama pengurus ranting. Yang tidak mendapatkan ini, yang kena coret ini, khususnya Banjar Barat, ada tercoret kurang lebih 400. Saya mau minta pernyataan dari mereka bahwa benar-benar mereka belum pernah mendapatkan bansos, baik itu dari pusat ataupun dari provinsi maupun dari pemerintah kota. Artinya ini mau saya, apa, mau saya sandingkan dengan data Dinsos, karena Dinsos datanya ini sudah dapat ini, sudah dapat ini. Nah, ternyata masyarakat yang 400 tadi ini yang tercoret ini, ini sudah sedang dibuat pernyataan masing-masing, menyatakan mereka belum pernah dapat. Nah, ada apa ini data yang seperti ini? Ini mau saya sandingkan nanti supaya bisa clear sebenarnya persoalannya apa. Jadi kita belum bisa menjelaskan persoalan apa terjadi sehingga kok data Dinsos bilang sudah dapat, tapi masyarakat bilang belum dapat. Kegiatan reses ini jua dihadiri anggota DPRD Banjarmasin dari daerah pemilihan Banjarmasin Barat.